ilmavõrdsed, kohale tulnud ja kaasmaalased, kaasvõitlejad ja aatekaaslased. Me ei seisa siin täna tühja koha peal. Kaheksasada aastat tagasi tuli seista vastu neile, kes tulid meid uude usku pöörama. Veidi vähem kui 200 aastat tagasi, pärast korduvaid katseid ikke endalt heita, ütles üks noor, teie ealine mees, sõnad, kas siis selle maa keel. Ja ikka läks veel 100 aastat, enne kui tekkis võimalus oma saatus enda kätte võtta. Ja ometigi ei olnud see ei esimene ega viimane kord. Täna tähistame päeva, mil Eesti rahva parimate poegade usk, tahe ja meelekindlus peaks olema kõigile meile eeskujuks. Täna, homme ja tulevikus. Mõeldes sellele, missuguses olukorras langetati otsus vastu panna ja vastu hakata, võib vaid ette kujutada, kui suur pidi olema see usk, mis seda otsust kandis. Enamgi veel, sellele usule lisandus tahe vastu panna. Tahe koos usuga ei toonud meile vabadust nondel aegadel, sest saatus tahtis teisi. Aga ometi teame me täna, et see usk ja tahe ei kadunud kuhugi ka pikkade okkupatsiooni aastate vältel ja ka tänane päev on niisugune just tänu sellele usule ja tahtele, millest juhinduti teise maailmasõja suurte heitluse ajal kahe totalitaarse režiimi poolt jäetud minimaalsete võimaluste aknas. Armsad koostulnud jaatekaaslased, me ei seisa mitte ainult tühja koha peal, vaid me ei seisa siin ka tühjal. Mõeldes nendele kaasmaalastele, kes tõid meile vabadus ja vabadussõjas, on püstitatud siia see sammas, tänus ja armastuses, lugupidamises ja selleks, et ta meenutaks, aga ka valgustaks. Head värvikandjad ja teised kokkutunnud. Hoidke oma aateid ja väärtusi. Hoidke kokku. Uskuge tulevikku. Uskuge Eesti vabariiki ja jätkugu teil tahet selle vabariigi eest seista, mis iganes ka ette ei tuleks. Tänan teid!